na mwaiwa Samarita Ngurukwe Valin Mora Linde Kemosi enato mno mheshimiwa Kemosi nde asante sana nje kwa mwini egente getangani mama ite matiani bale ngaba ote yango sabira tole matiani asante sana matiani tiga tomo sabiri egi yakabiri ndo gwatera ligaiga abantu mbachete one naro osombetu igo montori ote na abantu mbasombetu gendo tiga egi yakabiri konya kulikera matiani ya marube one nara ore ligi ya matiani umheshimiwa ito Steve nare ligi ya matiani nkirenda konya kulikera matiani ya mirube o atora Kemosi o atora Rogers taito bata yo mheshimiwa Steve ligi yago Kemosi na Rogers taibo matiani ngobori arwe ko bochume kwa West Mogirango ngesenge Kemosi okobori no mheshimiwa Rogers kore ngo maite gastu akorete moranja nane motomenta maguru tokore stu atigete torore bobe igo mheshimiwa naregeti nande ngobori are tiga tosabirane nande tomusabire igo mheshimiwa Steve okonya gutara chiredio oteano no mheshimiwa Kemosi nera ogere totaigo kolegas Kemosi na chiete ne check ya CDF Kemosi na chiete ne ibungo bya CDF igo bono tiga konya gutara ne rietari omugakone onye gasi yago sinyire pack edugo onye gasi yakoreki bale ngaba oteango tobara maguru. Asante sana Moses ni mwezi sabira mheshimiwa Kemosi anda nene musabere umwana ito Fred Matiani elinde na into abagusi torore kane motwari bia mono sana erongori ane ngwande tata Moses ni ase family pole sana no toramo asante.